Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bosku. Hari ini kita mancing lagi di sungai Batang Topo nih. Nah, kita bersama kawan-kawan nih. Nah, oke, kita lanjutkan. Mantap. Mangan kayak kaleng. Hah? Iya mundur banyak. Balang guys. Dan guys. Malah gelut kiri Ayo setrek. Tak melu video lah aku ya. Kena mana? Pirang meter wis nasi. Aduh men. Penonton setia. Ayo. Datang ini guys. Langsung disambar sama ikan guys. Wah. Wih, mantap. Bro. Ada jaban guys. Ayo. Oh. Angkat yang tinggi-tinggi. Mantap guys. Ah mas bro. Tuan, gede lah. Mayan. Mayan. Nanti pakai tahun dingin. Oke. Itu kuning, kuning enggak? Kuning ya?
Enggak abang ya. Enggak. Sing akeh lendire. Mas. Ayo, belajar mana? Kena Ah. Ah, paten wi. Paten wi. Ah, tak jadi. Diberkahi aku teko, Mas. Hah? Diberkahi karo wong ngidam. Ayo. Nah, penontonnya. Hah? Masa ini dengar kok? Hah, keren ya? Gede-gede suaranya. Malah nangsang. Wadon. Oh, adan iki enggak ada ya. Apa? Mah pedot. Mantap.